isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Adtoy manan to'y pagayam yo Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo amin itinaragsak ken na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ting kay panagdengdengeg. Maminsan pay kayat kumanan nga ibaga nga agmay salaeng to'y YouTube channel tayo. Daytoy laeng Miss F Drama awanen sa balipay. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged iti Nagan a Presi manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak. Awanen ti berukak pay gaputa adda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Isu na laeng ta adda maysa a banag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Apay kasta tilang ang bakit? Kasla da nadagsan na parikot mo Saan lang nga kasla? Talagang adda nadagsan a parikot ko, Randy. Ha? Kaya't mo ka di amaamuan no anya ti parikot ko. Anya na ita, Presi? Adoy. Daytoy ti parikot ko. Ala, mingmingam anaimbag. Ha? Anya di... Tunggal agusarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result na. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti pamilya a binukalta. Gapot na awan mo't nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamot akasta Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipod kanya. Maragsakan iti kastoy. Manumot tin atawin tinaglabas manipod nagkalaysata. Ngam aging gaita, di naklat na maikan iti anak. Ibaga akong dayto hitap no amom, Randy. Ha? Kasta unay ababawik anak ki asawa kan ka. Anya? Makapasurun at talaga. Makapa-stress ti kasto'y abiyag. Di ta ka man lang. Presi, agsubli ka dito Presi! Ay na, insan, saan arumbang apagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutom kumamat masair jerik nana. Ay, jak ngamin malapdan ti pungtot ko, insan. Tunggal adda masabat ko akabatch tayo. Wano amamo, kukwaklattan ti umapapal. Umapapal iti anya, insan? Kasano, kat adda kibtibi nandang anak da. Idinto ta siya kat awan. Kinapudno na, saan akong anaragsak iti dan na ti asawak. Saanin at talaga, insan? Ay na, di ka agsasao iti kasta, insan. Panagkunak, kat saan mat anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mat anaganak, kat day tati kalkali kagumanda. Kan maysa, amangan no talaga awan pay mat ati nabukalyo. Ay, jakon amot ti aramidak, insan. Di ko namkit di, talaga alupos di asawak. Iso adinak maipayan iti anak. Hay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag, Teresa. Sinaaksan at talaga ni Randy. Makauma. Napan ni Randy je balay idi na minsan nga aldaw, Presi, anak kaw. Anya ti inaramid na ijay nanang. Awam mat, imayla nakisarsarita ka ni tatang mo. Kasla nadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yaw. Awan mat nanang. Apay, adda ka di imbaga na kada kayo. Awan matkit di ngam amangan kunak no adda parikot yaw, iso nga imayak dito'y balay yaw. Numaminsan, adamot saan may apagkin na awatan. Ang maurnos may matadagos, nanang. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta anak ko. No adaman saan nyo apagkin na awatan, pagsaritaan nyo adagos. Saan nyo abaybayan adumakkel,
iti kasta, naragsaklat ta, ti panagdenayaw. Wan ka dinanang, awan rumbang apagdanagan nyo. Kan may sa biyag mi da ito yung agasawa. Adda kamin iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami no addaman saan mi apag kinaawatan. Itay payapalpaliiwan ka bakit? Nakaisim ka matamangkit kita iti cellphone mo. Kat, anya ko maita no agis isa makamangkit kita iti cellphone ko. Ada problema? Ha? Ay, kwa, awan mo't kat ni, salsalud-sudak lang mat. Asino aya, ti kachat mo. Itay pa'y ngami namang mangag ko ti ringtone ti messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapol ka mat iti kachat mo. Awan parikot kanyak, Randy. Presi? Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. O, nay ka matan, bakit? Di nakdisturbon, tabi siya. Nawatang. Adun sakit ti kachat mo insan. Itay pa'y nga agun-uni ti messenger mo. Asino aya ti kachat mo. Kan itay ka pa'y nga isam. Ni kadibayaw dayta? Ah? Nita, asino dayta kunak? Ibagakan ka, insan. Ngam di mo kumaibagbaga iti sabali, wan. Ha? Malagip mo ka di pa'y ni Oliver. Tisigod akaayan-ayat ko idi adda tayo pa'y laang iti kolehyo. Ha? Ni Oliver kunam? Di ka di lumakayan abak na? Si kamot insan. Saan mo't nga iso tilakay? Sa nga pulo laang mo't atawon tiin inaunaan na kanyak. Apay day jay. Di mo ibaga nga iso ti kachat mo insan. Wen, ket numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Isula ko man tinakikalay sa. Saan ket ani Randy? Hay, no naamwak la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Jak la ko man imanugot apaikalay sa kankwana. Anya? Ay unay kan? Anya ka din day tang ibagbagam, presi. Pudno ti ibagbagak, Insan Teresa. Ket amom ka di. Single pa'y laang ni Oliver nga ita. Pampanunutek nga amangan no da kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan ket ani Randy? Ay sus, apay di ka mabutang kadagitang ibagbagam insan. Uray pagbali-baliktadam ti lubong, ni Randy latta ti asawam. Gapo ta isukat nga rutinang ikalay sa hangka. Laglagi pa nga adda sinapataan niyo, insan. Nagkalaysa kami, ngam sa anak mo't anaragsak iti danana. Kan maysa, no day tala ang kalay sami, at damot solusyon na, insan. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga itinagmalam mo? Kastoy, makabanog matagtrabaho. Ngum maikat amin abambanog ko tunggal mga gakti boses mo. Talaga? Sika talaga. Awan lat at nagbaliwan ti kinalailom kanyan. Iti ka anuman, saan tong agbaliw ti kinalailok kan ka, honey? Promise. Oh, agyaman ako na inukasta, presi. Wan gayam, kasanon tinagsaritaan ta. Kano ka nga umay dito Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ta nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akon iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabiita na panawan, agdan natan, honey. Oo, agyaman na, honey. O sige, ipakamom tulat tangarod no kaano ti umay mo dito tasabatan ka iti terminal. Okay, honey. O sige, taano pa'y taramidag, honey. Umawagak tumanan. Bye. Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Grandi. Ngam saan kan nga'y ayatan. Ha? Anya ka din dahi tangay bagbagang bakit? Nalawag mo timbagakan ka. Saan kan nga'y ayatan? Iti ka anuman. Saanan ang maisubli ti sigod apam matag kan panagayat ko kan ka. Presi? Pumanawak, takayat ko asapulan tipod no aragsak ko. Anya? Saan?
Di mo kumamat aramidon ti kastoy kanyak. Pangaasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublan ka pa'y. Ngamin, manipod nagkalaysata. Jak pulos na rit natipod no aragsak iti panagdan nata. Di nagkalaysata. Nagkinarita. Ngay tirigat kan namay ag tinulong ta. Jak mo't nagayatan ti kastoy asaan ka amaik ka ni ti anak. Di na kumamat panawan bakit pangaasim. Basta panawan naglata ka din akasta. Anya kamutan. Agasawa ta. Dahil ta kumatilaglagi pang presi. Pasensya ka, Randy. Ngam di na kon maalukoy pa'y. Namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Naawatan. Oh, kunaklakit din, no aging kalangan itaarapaap ti panagdenata, honey. Saan laang nga arapaap, honey? Adda akon, agkadwatan, kat iti kaano man, saan kanto apanawan. Agyamanak no kasta, honey. No idi kolehiyo tayo, kat nag-break tagapukin ni Randy, saanan ang mapasamak ita. Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Nga oray ininauna iti sa nga polo atawan? Awan parikot iti dayta. Di mat kunada ang nasamsam it nga agayat ti inauna. Katuwan na. Kinapod no na, pagbababawyak ti panakikalay ni Randy. No amok la kumakas ti gayam ti biyag ko kankwana. Sa anak la kuman nga imanugot idi. Nala, saan mo napanunutan na ita, honey? Tinapateg kat ti ayan-ayat ta ita. Kinapuno na sa anak kon anak ki ayan-ayat pa iti sabani. Manipod nagbreak ta. Isungay ta, nagsinubyan ta, jakon itulok nga agsinatanto manan. Uray siyak mat Oliver, honey. Namnamam, ngagbiang ka akas may sa adon niya iti denak, presi, honey. Adda umawawang. New number 1. Sino nga tayo? Sumbatan. Hello? Hello, Prese. Nasaya at ta sinong batam ti awag ko. Masapul pa'y gayam abaro a numero ti umawag sa muntusong batan. Idi kalman pa'y nga umawawag akken ka, ngampulos adi ka sumungbat. Nanang. Anya ka din day tangar aramidam, agpanpanunot ka kaday Prese. Panunutam kumamot ti asawam. No anyaman ti parikot yaw, pagsaritaan yaw itinasayaat, saan akasta? Nanang, kas iti kanayon ko nga ibaga. Saan akon anaragsak iti den na ni Randy? Gapu ka day taadan sa bali a lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasem, agawid ka kuman. Awan tinasayaat nga itden ti kastang aramidam. Iti kaano man, saan kantong agbalin anaragsak, gapu taada tao a masaksaktan, gapu iti inaramid mo. Baybay andak ka din, Nanang. Amu kunter aramida. Iso apang nga asiyo tadida kon pakibyangan. Sige, bye! Itay ka payapalpaliiwan, honey. Apay akasla saan ka makaid na. Ada ka di parikot mo. Kuha, honey. Awan parikot ko. Adala pang panunutak. Ibagam ko makanyak. Iti kasta matulungan ka no anyaman dayta. Mabalin ka din nga guli magkalatan, presig. No anyaman ti parikot ko. Awan may tulong mo, nawatam? Oliver. No awanan ti daddo mga ibagam, mapankanin ti silagta. Di nakasarsarita. Ano ti pampanunutak? May sa kumalaing ti sao. Agtungpal ka, no di mo kaya tamadiswan ka. Anay ko. Apay atinong panak mo tan, Oliver. Anya ka di basol ko kan ka. Lemon salud-suden no niya ti basol mo kanyak. Ngamin, si kamis mo ti basol.
Anya? May saka malas sa dimtang itibiyag ko. Anya ka din day tangay bagbagam. Anya ka di tinaaramid ko kan ka di mo nagustuhan. Pumanaw ka dito sa warak tamangan no agsipnget ti panagkitak. Kat anya pa iti maramid ko ken ka. Ala, panaw! Nasaya at matasimangpot kan, Oliver. Papay, antay bagam. Wen, honey. Anya deta? Masikugak. Agduan ang bulan. Anya, masikog ka kunam, presi. Wen, adan anak ta, honey. Masiguradom ka di asyak ti ama. Oliver. No ti panagkunam kat maragsakanak iti day tangay padamag mo. Nagbidot ka. Ala, pumanaw ka dito sang wanak, tamangan no si kapay ti pangipapasak iti pungtot ko. Una yan ti kastoy. Apay akal lahat mat na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kano ama si Kuka. Isumatan ti panagbaliw na. Itay ka pa'y apal-paliiwan, balasang ko. Agsangsangit ka, Mark. Apay ka, day. Na kayo matgayam na. Kinapudno na. Kanayon ko amang ti panagap-apay yung kini Oliver. Ay na, balasang ko. Ti kasayaatan nga aramidem ita. Kat panawa mo, day di alalaki. Iti anya ko maagapungay ang panawag ni Oliver, nana. Apay, di mo kadiam mo. Pamilyado ni Oliver. Anya, pamilyado ko nam, nana. Amangan ba't na nagbidot kayo lang? Amangan na sa baling Oliver ti bagbagayo, nana. Ay na, sa anak ang nagbidot, balasang ko. Adan asawa ni Oliver. Isuda ti kabayagan a burder ko diti apartment ko. Pinanawan laang di asawa na, gapo iti kinababaero na. Kat no ada dua nga anak da. Anya? Apay, saan nakadian na ibagaday takang ka? Saan? Sana pud na day tanan. Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulpud ka! Awanan kay di bain! Tiamok na pudno ka kanya! Ngam sanot gayam! Oh, ita tanamwamon nga adda na sawak. Mabalin mo ti pumanaw. Anya? No ti panagkunam kat adamang seryoso iti kasken ka nga adda na asawa na. Nagbidot ka. Kan may sa, kasi tinakunakidikan ka sa anak asigurado asak ti ama ti sikog mo. Awanan kay di bain! Kalpasan ti amin! Kasta ti bagang kanyak! Apay nagtungpa ka ngayon. Si kakit di ati awanan bain. Di nakman matungpa-tungpa kasta. Ya kaya tatong patungpa natlatan ti babae. No hindi pa'y lako madamo. Kat imbagam kanyak nga dagayaman pamilyam. Sa anak ko maanagtalagkan ka. Ulbud ka! Manangalilaw ka, Oliver! Di ko nam ket di. Sayit ka, babae. Ang dalang arudan asawam ngam nagbiro ka pa'y langit ti sabale. Puno matsan ka de. Amangan na itong agbalawak kat sakto mo ti sukat mo. Iso nga ita pa'y laang mabalin mo ti pumanaw. Alam amin na nabadbadom kat pumanaw kan di ti balay ko. Agawid ka ni di probinsya dahil di ti bagay mo. Nawatam! Presay, Nana, si mangpot kagaya man. Masikog ka? o nana, hindi na kaya tatakdiran ni Oliver. Tsaka mo nga dagayang pamilya na. Ilimad na kanyak ti amin. Anya? Awanan ti rupak ngay parang ko kada kayo. Nang runay ti asawa. Ngamawanan ti sabali apapanag na sa anak ngagsubli kada kayo. Ay, jak amaw no anya ti ibagak itaken ka, Presay. Jak amaw no maasyanak ken ka wenno saan.
No amumla ko ma tinapaspasamak iti biyag ni Rande kabayatan ti kaawan mo. Anya ti kayat yung asawa nanang. Kumusta ti asawa? Ay kat adda ije balayo Saan apim mampanaw? Iso na laeng tainal daw nga uminom iti arak. Managim bubukod ka, prese. Ti bagim laeng ti pinanpanunot mo. Pagawanan da ko mananang. Nagbidot na. Ti asawam ti rumbang apagkidawam iti pamakawan saan asyak. Hay, jakman amukin ka, prese. Jak amaw no apay anaaramid mo ti kastoy ka ni Randay iti likodan ti kinasingpet ken kinaanos na nga asawa. Ha? Presi? Pagawanan na ko, Randy. Masigog ka? Wan, amok asaan ako na may karikan ka. Imayak lang tapno ang kidaw iti pamakawan. Nagbidutak. Gusto ni nanang managing bubukudak. Tibagik lang ti pinampanunot ko. Presi? Ti amok kat agbalinak anaragsak iti nagbalin ang desisyon ko. Ngam nagbidutak. Amin abanag adyak na padasan kan ka. Kat napadasak iti tanda ni Oliver. Amo ka na sakit tinaramid ko kan ka. Ngam sapay lang ko matadumtang to tigunda mo'y ang mapakawan na. No pamakawan ti kidkid daw nabayagan na napakawan ka. Randy. Amok nga iti ka naman. Jak may paay ti anak akal kali ka gumam. Iso nga inaklon ko nga ron ti panangpanaw mo kanyak. Maawatan ka no apay anaaramid mo ti kasjay. Daksang gasat, takas tamad kayam tinagbanagam. Pagawanan na ko, Randy. Kas itinakunakon, nabayagan na napakawan ka. Kat uray pinanawan nak. Aklo na ngaging ga ita. Kat ay-ayatin ka pa lang. Randy. Kas itin karik iti nagkalay sa ta. Anyaman apan nubok ti dumteng kadata. Sa anak abasta umibat. Ilaban ko ti ayat ko ken ka, Presi. Randy. Amok, ken namaakon, nga ibaga dagiti tattao ang maagak iti panangaklon ko manan ken ka, iti likodan ti naramid mo. Ngam kayat ko lang nga panagnakan tinapudno a panagayat ko ken ka. Imbes nga agsinata, ornusen talangan ti pamilyata, nakasagana ak at tumakder kas ama ti agbalin nga anak mo, Presi. Naglalaok abain, babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngam kastaunay a panagyaman ko gapu ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti amati sikog ko kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat imbilang na kaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak iti likudan ti panangpanaw ko idikin kwa na gapu ta di naket ngarod maikan iti anak. Ita talo atawan metten ti ubing ket ni Randy ti makakaadda amangay aywan kan kwa na. Pagbabawyak ti inaramid ko iti asawak, ngem jakto pagbabawyan ti pannakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga iso ita ti mangpatpatibker iti ayan-ayat mi kani Randy, nga uray amok nga adalat tamet dagiti gundaway amalagip na ti inaramid ko abasol ken kuana. Daytoy man ti padas ko a jakto pulos malipatan, ket sapay lakuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam, Presi. Tunggal maysa kadatayo kat adda makuna apagkapuyan na. Adda dagiti gundaway nga agbiddot tayo.
Ngam sapay lakuma ta ditay aramidan daytoy arason tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunutan tayo pay kumaan na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Ket aramidan tayo kumadagitoy a pagadalan. Iti kasta ket ditay ton ulitan pay. Ket sapay lakuma ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaayken ka ti asawam pagayam presi. Ngamin manmano ti lalaki akas kenkwana. Alakastan pagayam presi ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag